Salu zot tout. Ala moin la dan Kozar Lor. Koman la ni la, ma di sa momon, li la di amoin : « Mon pov zanfan, dan koué ou la parti may aou ankor ? » Ma réponn ke moin la ni la pou mèt le kréol anlèr. Kisa mi lé ? In moun, in monn. Kisa mi lé ? Amoin, Célia Payet. Lé vré, moin lé pa tro blan. Mé tèr-la nou lé malbarèz yab. In mélanz ke la donn in ti bout moun konm zot i voi la mèm. Demoun i kri amoin osi Madam Pizza, parske mi travay le week-end èk vakans dan in pizéria pou pa tro grat mon dèryèr. Mi abit Plato Goyav, sa mon ti kartié, ousa moin la grandi, ousa ma gingn totosh moin èk momon parske mi té ravaz in pé tro. Sa té kri toultan : « Atann, ma trap atoué mon ti kit ta mèr. » Pourtan, moin lé plito in moun zanti, i èm donn la min, i èm fé ri, fé la fol é sirtou travay. Na in ta demoun i di amoin koman, ke moin na in rogar an grèn. Ou trouv ou ? In, ou koné koi ? Mi réponn touzour dan zot figir de pin. Oté, mé vi voi pa sé mon rogar natirèl kosa. Arèt di ninport koi. Astèr, mi sa di azot kosa mi èm. Amoin, mi èm manzé. Le kabri masalé, rougay sosis, la pat koshon, brèd shoushou, tout mi anvoy. Mi koné, i diré pa konmsa. Gard le ti kor. Bolé tcholia, bolé kangela, bélé bélé djoumé, yo la kena hé ke malgéya, letcha letcha, so oui, letcha letcha. Oté, mi èm bann ti mizik tamoul konmsa. Sèt mi èm le plis ankor, sé bann zoli ti malbar la. Avèk moustash, shemiz rouvèr, pantalon klasik, avèk mokasin bien rouz malbar. Oté, banna i zir sa, oui. Mé, pou koz pli sérié, pou di azot kisa mi lé zordi, mi va di azot ke mi lé in moun gras a in ti fanm. Mon momon. Sé èl ke la donn amoin la vi. Sé èl ke la apri amoin bann prinsip èk bann valèr. Pa tout demoun néna larzan. Pa tout demoun néna paran marié. É pa tout demoun i travay. Mé malgré tousa, momon la touzour été la. In momon néna ke in sèl si la tèr. Mi port aèl touzour dan mon kèr. Mi imazine pa mon ti bout vi san se ti fanm péi. In moun, in monn, in momon. Li la touzour di : « Mon zanfan, la boté d'in vizaz lé rien konparé la richès d'in kèr. I sèrv pa rien èt zoli si sé pou èt malfondé é sovaz èk demoun dan shemin. » Moin la apri sa dopi tan pti. É mi largra pa sa pou pèrsone, mèm pa pou Shah Rukh Khan. Mon édikasion, mon bann valèr, sak momon la touzour apri amoin, i fé sak mi lé zordi. Le ti malbarèz yab ke la pous droit. Si Bondié na pitié, é si mi trouv in zoli malbar èk moustash, ébin, ma va aprann mon zanfan le mèm valèr, parske lé inportan avoir in bon kèr, in bon fon, olié fé le bèl, la bèl ou le bo dan shemin. In, par égzanp, le ti malbar ke mi vé la, li va pran in zoli fanm èk gro tété, gro boyo. Konm Shakira, koi. Mé solman Shakira, pa Shakira, la, li va krévé mèm in zour, in. Mèt le kèr touzour an avan, marmay. Mon édikasion, mon bann valèr, mon bann prinsip é mon kèr, sé le kréol ki reprézant tousa. La boté de nout lang. Une richesse, un trésor, un kozar lor. É mi èspèr devenir in zour in Célia Lor. Atansion, mi sa tir la mine dési mon pla, moin la poin kari. Mon madam la rodé dan fénoir, la pa trouvé mon ay dan fénoir. Mon pa vi marmay dan fénoir.